Aliansa Foin-sa'e G7 Plus sensibiliza informasaun kona-ba Institutu Superiór Cristal, ISC, kona-ba harii pás no estabilidade iha mundu no iha Timor-Leste. Kuarta-feira semana ne'e, Aliansa Foin-sa'e G7 Mais realiza sensibilizasaun informasaun kona-ba pás no estabilidade iha salaun Institutu Superiór Cristal, ISC, Dili. Semináriu ne'e loke husi Prezidente Fundasaun ISC, Agostinho dos Santos Gonçalves, Xefe Operasionál G7 Mais, Félix Piedade, Vise-Reitór Asuntu Akadémiku ISC, Jacinto Oliveira Júnior, no estudante kuaze 100 husi ensinu sekundáriu no ensinu superiór. Xefe Operasionál G7 Mais, Félix Piedade haktuir, atividade papél G7 Mais ne'e hala'o dezde tinan 2018, maibé iha tinan 2019 to'o 2020, bainhira mosu pandemia Covid-19, atividade paradu. Maske nune'e, atualmente G7 Mais sosializasaun pás no estabilidade perkorre eskola barak no vizita ona munisípiu 11 iha territóriu nasionál, hodi partilla informasaun kona-ba lala'ok G7 Mais nian. Atividade ne'e ami halo dezde 2018, 2019, kuandu tempu 2020 Covid-19, ami paradu loos. Ami kuaze perkorre eskola lubuk ida ona, eskola ensinu superiór lubuk ida iha Timor. Além de, iha, deskulpa, la'ós iha Timor, iha Dili. Inklui mós ami halo vizita ba munisípiu hamutuk 11 ona. Munisípiu Viqueque ho Bobonaro mak ami seidauk tama, mas munisípiu sira seluk ami kuaze kobre hotu ona. Iha atividade sosializasaun ne'ebé mak ami halo, ami sempre ko'alia pontus importante haat para fahe ba ita-nia alin estudante sira. Primeiru, konta uitoan istória tanba saida mak organizasaun ne'e harii. Segundu, organizasaun ne'e halo saida. Terseiru, susesu saida mak organizasaun ne'e atinje ona iha nivel mundiál no mós iha Timor-Leste, no dahaat benefísiu saida mak Timor-Leste hetan husi hola parte iha organizasaun ida-ne'e. Atividade sosializasaun lubuk ida ne'ebé mak ha'u temi ami halo agora, Covid-19 komesa ita-nia kazu menus ona, ami reativa fila fali. Atividade sira ne'ebé ami halo G7 Plus sekretariadu, ami la halo mesak. Ami kolabora ho organizasaun lubuk ida, asosiasaun estudante lubuk ida, universidade mós ami kolabora. Iha sorin seluk, Prezidente Fundasaun ISC, Agostinho dos Santos Gonçalves, agradese ba G7 Mais programa ne'e importante tebes. Ita agradese, semináriu ohin ne'e importante la halimar, ami agradese ba G7 Plus, tanba dala tolu ona mai ne'e. I ami haree katak programa ne'e importante, ne'e, ne'ebé G7 Plus hala'o, tanba ohin ne'e oinsá atu bele rezolve, ne'e, konflitu no frajilidade ne'ebé nasaun sira seluk iha, i liuliu mós ita-nia nasaun. I sé mak agora prezide buat ida-ne'e, ita-nia doben nasaun Timor-Leste, ne'ebé hanesan ohin komisaun sira, ne'e, sekretariadu ne'ebé iha Timor, ita-nia maun boot Xanana, ne'e, ho tan grupu sira ne'ebé hala'o. Tanba ita independénsia agora, ne'e, atu tama ba tinan 20. Maibé nasaun barak ne'ebé iha konflitu tinan ba tinan, maibé Timor sei bele ba ajuda. I rezolve ona problemas barak, nasaun barak. Ne'ebé ohin dia kuaze nasaun 20. Ne'e mak ha'u hanoin, ne'e, ba Cristal ha'u hanoin ne'e oportunidade ida ba joven sira, imi sira aban-bainrua líder aban-bainrua nian. Ne'ebé tenke fuan ne'ebé nakonu ho domin. Aleinde ne'e, Vise-Reitór Asuntu Akadémiku ISC, Jacinto Oliveira Júnior, sente orgullu tanba liuhusi G7 Mais, Timor-Leste mós ajuda no tau matan ba nasaun ne'ebé frájil iha mundu. G7 Plus, ne'ebé mak harii husi nasaun hitu inísiu, ne'ebé mak fundadór husi Timor-Leste, ne'ebé mak lidera husi ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, hamutuk ho ekipa sira, ne'ebé mak iha momentu ne'ebá ho inisiativa ida katak atu haree fó tau matan ba iha nasaun sira frajilidade sira ne'ebé maka iha mundu. I ita haksolok tanba ita hanesan pioneiru ne'ebé mak bele halibur nasaun sira agora daudaun iha mundu. Ohin ita rona katak iha nasaun kuaze 20 nasoens iha mundu ne'ebé maka envolve an ona iha G7+ nia laran. Ne'ebé ita orgullu tanba Timor mak sai hanesan matadalan, oinsá atu halibur nasaun-nasaun sira ne'ebé mak frájil, atu nune'e bele hamutuk, sai aliadu ne'ebé mak forte para atu bele tulun malu, no mós bele fahe informasaun, no mós bele sosializa buat balu ne'ebé mak importante, liuhusi esperiénsia sira ne'ebé mak Timor-Leste iha. Entretantu, estudante ISC Brígida Verdial Gusmão agradese no apresia ba G7+, ne'ebé partilla ona informasaun kona-ba pás no estabilidade ne'e. Di'ak, bazeia ba G7+ ninia prezensa iha fatin refere, hanesan foin-sa'e ida, agradese no apresia tebes husi fuan ne'ebé mak puru, tanba bele partilla formasaun sira, no mós istória sira ne'ebé mak sai hanesan esperiénsia ida, oinsá maka ami foin-sa'e sira bele haree rona no bele banati tuir ne'ebé maka di'ak no la di'ak. No hanesan foin-sa'e, bazeia ba ita haree iha ne'ebá ne'e, nia mosaun ne'e karik la sala mak ko'alia kona-ba promove pás no estabilidade iha Timor-Leste, maibé ita haree foin-sa'e barak loos, ha'u bele dehan katak foin-sa'e barak loos ne'ebé maka sei nafatin mout iha konflitu refere. Konflitu sira ne'ebé mak ita ko'alia atu ita iha pás nia laran, maibé konflitu refere sei eziste hela. Semináriu ne'e realiza husi Aliansa Foin-sa'e G7+, no juventude husi Universidade Dili, UNDIL. Reportajen Antoninus Malai, Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post.